Hello, hello. Na dam ṭha hna maw? The Chinland Information ka van lang ṭhan. Le tuzan kan ruah dingmi pawl cu tulio ah a linsa ngaimi Hualngoram kong siseh, cun CNA nih Falam control an i timh, lak an i tim timi pawl le zeiruang ah dah CNA nih Hualngoram Hualngo ralkap le CC ralkap ti ko seh nih an lak ciami a lak ṭhan timi kha fianternak ka tuah lai. Tuzaan ka chim dingmi hi keimah nih latuah in ka mit in ka hmuhmi le keimah nih zei ka ti lai ka keng ka kalnak le ka mit in ka hmuhmi le ka kut in ka tongmi hmunhma pawl a si caah khan mipi sinah ralṭha tein ka chim ngam mi si. Le thil dik a si caah thil dik ka chimmi ruang i a ka domi tampi an um i cun thil dik ka chim ruangah zei ka ti lai a ka fuami tampi an um. Thil dik ka chim ruangah ka ṭanmi tampi zong an um. Le zei si poah ah thil cu a sining tein kalpi a hau i atu lio te i kan dothlennak kan kalpi lio te i meuhlan kan tei hlan ah kan Chinram chungah a cangmi le thil sining fiang te mipi sinah le kan chim lo i thil dik le thil sining fiang tein kan chim lo ahcun hmailei ah kan rawk thai la. I tuzan ka chim ding kong he pehtlai in CNO CNDF lei soiselnak um la lo. Cun CNA lei kam zong ah soiselnak um la lo. Cun Hualngoram lei zong soiselnak um la lo. Thil kha a kaldan a kaldan te le thil sining te kha ka fianter lai. Kha vial kha mipi sinah cun a chim ka timi si i zei si poah ah tuzan ka chim dingmi hi atu lio ah online chungah a lar bakmi le mipi nih theih nan duh bakmi thil si caah khan fianternak ka van tuah lai. I thawngpang chung kan lut hlan ah mipi san nawl ṭhan kan duhmi hna cu zei si paoh ah mi Chin mipi nih thil dik le thil sining kan theih khawhnak dingah nan page ah maw siseh, nan Facebook ah maw siseh, share rak kan tuah piak cio timi kha hramthawk ah nawl kan duh hmasa rih hna. The Chinland Information page cu tangka hmuhnak si lo, tangka kawlnak si lo. Mipi sinah Chinram kong he pehtlai in thil dik le thawngpang dik than le chim kha a si ko. A ka soiseltu tampi nan um, tha ka duhmi tampi nan um, nawl a ka duhmi tampi nan um ko. Nain ka ram le ka miphun, ka mipi ukhruainak ṭha tangah nan um khawhnak ding ahcun thil dik le thil sining kha atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in nan sinah phuan lengmang le chim lengmang a hau. A ruang cu atu lio ah kan dothlennak kong he pehtlai in kan ralkap hna rian an ṭuan khawhnak le kan ralkap hna sac ralhrang do khawhnak ding ah le Chin dami ah kan ti ko la cu Chin dami ah do khawhnak ding caah tangka a thawtu le tangka petu cu Chin mipi nan si. I tangka thaw lawng kha za lo i nan thawmi tangka i rian a ṭuantu hna, ram a sersiamtu hna an cawlcang ning kha Chin mipi sinah The Chinland Information nih thil sining fianter peng a hau ve. A hau ve caah khan tuzaan zong thil sining kha cu hlan ka chim bantukin fiangfai tein langhter khawh le chim khawh kaa zuam ṭhan lai. Agency poah ah sir le vei pawl kha rak kan bawm ṭhan u law Chin mipi dihlak nih tuzaan kan ruah ding pawl hi thei dih hna sehlaw hngal ve dih hna seh timi kha chim ka van duh. Kei cu media dang bantukin zei ka ti lai Laiholh in ol ka nal na ka ti la cu ol tein biachim Laiholh in ka thiam lo. Cun khi zei ka ti la a dikmi kha dik ning in pipiat tata ka ti la cu ka holh in cu friend tak in ka chim peng. Ka chimmi thil cungah zei ka ti la cheukhat a lungtling lomi nan um seh le okay, I'm okay with that. Ka ṭha ka ṭhapi ko. Zei si poah thil dik nan sinah tuzan ah ka phuan ṭhan lai. Comment chungah comment ṭha ka pekmi nan um lai, comment chia ka pekmi nan um lai. Ka cu ka chim hlan ah ka thei ciami cang ko caah khan kei ka rian cu nan comment rel kha si loin thawngpang dik le thil sining kha chim kaa timi si. Okay. A si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i atu 297 nan um cang 300. Okay. 300 nan um cang i thil sining kha a ṭha ṭha tein fianter khawh kai zuam lai i cun share zong in khan tampi rak kan tuahpiak ve. A ka zohtu dihlak nan Facebook ah share cio ding kan nawl hna. Okay, atu lio ah a lar ngaimi cu CNA nih Falam lak an i tim timi bia pakhatnak ah ka van chim lai. An i tim timi bia hi CNA ka in a chuakmi si lo. Chinland Council ralkap ka in a chuakmi si lo i Chinland Council ka in a chuakmi zong si lo. Khoika in dah chuah timi kha pakhatnak ah chim ka van duh. Falam khuachung CNA nih an control dih lai, an lak dih lai. Uk an i tim tiin bia a chuahtertu le a chim hmasatu hi anmah CNO, CNDF le CNO, CNDF supporter le media ka in a chuak hmasami si. CNA hruaitu nih zeitik hmanh ah Falam kan lak lai timi bia an chim bal lo. CNA nih Chinram chung ah a timmi cu number one ah Chin mipi kilven, Chin mipi cungah security a ṭhat khawh chung lak khi an i tim. Chin mipi chung lawng si loin Chin mipi ca rian a ṭuan vemi CDF Chinland Council ah ai telmi dihlak CNA he rianṭuanṭimi dihlak caah CNA timi cu a dirmi si. A herh ahcun an ralkap CNA ralkap an thi. A herh ahcun rawl lo in um. A herh ahcun ti lo in um. A herh lo ahcun uniform le bukadan angki lo in an um caan tampi a um. Le ka zawn te zeidah chim ka van duh timi zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam lak kong ah CNA nih timtuahnak a ngei lo. Falam lak hi CNA nih timtuahnak ngei sehlaw a laknak Hualngo ram a lak hlan ah Falam hi a lak cang lai. Cun Hualngo ram a lak hnu i sorry Laiholh kha ka van tampi pa lo cara ka theithiam u law Hualngo ram a lak hnu ah Falam khi one, two, three in a lak kho. CNA nih atu tiang ah Falam a la lo. CNA nih Falam atu ah control lo. Khakha mipi nih kan fian a hau. Online chungah CNO CNDF media le CNO CNDF hruaitu pawl nih thuphan an chim sawsawmi si. Atu ah CNA le CNO CNDF ralkap le atu an team ka ti a bawmtu hna an kalnak hmunhma vialte ka kal. Ka kal i ka kal lonak hmun cu pakhat te lawng um. Mah pakhat cu ka caan kei zong ka ba ve minung ka si. Kaa din ta. Ka phan lai i ka langhter te lai. Thil tampi cu video ah ka langhter cang i thil tampi cu hmanthlak ah ka langhter cang. Le tuzaan ah zeidah mipi sinah chim ka van duh ti ahcun CNA nih Falam hi control aa tim lo. Falam Falam operation a tuahtu Chin Brotherhood chungtel le AA tel chih in cun atu amah CNO CNDF ralkap tel chih in thisen nih an cawkmi le an lakmi a si. CNA nih an thisen man a upat. An thisen kha sawsawh in CNA nih zoh sawsawh aa tim lo i CNA nih an thisen kha sullam ngei lo hmanh aa tim lo. CNA nih Falam lak aa tim lo. Nain, nain timi bia cu Mirang cu bet, bet, there is something else Mirang nih an ti. Asinain thil dang um rih ti khi si. Tahchunhnak ah Laiholh in cun van tling ko nai. Asinain a hmai ah thil dang a um. Kan ti ko la cu. Mah kha si. Atu ah Hualngo ram le CNDF le a phawi pawl nih an kah. An kah tikah CNO, CNDF nih an kah hna. An kah hna tikah CNO, CNDF lawng si loin Kuki na tel, Thado pawl zong na tel. Tete ka nei, I have evidence. Tete ka ngei. Kale a ummi an i tel. India ram in a ra lutmi zong an i tel. Atutan nai i Hualngo ram an lak ah khan ka chim duhmi cu CNO CNDF nih hin anmah lawng in Hualngo ram ralkap an ngam hna lo. Anmah thazaang le hriamnam lawng in Hualngo ralkap an ngam lo. Phu an tam tuk. An phu min kha cu a za ka ti tikah ka langhter te lai. Thil sining ka cuan rih. Thil tampi keimah nih ka theih hmasa hnu lawng ka langhter te lai. Le chim ka van duhmi cu Hualngo le CNO CNDF i donak ahhin CNO CNDF nih Hualngo hi anmah lawng in an ngam hna lo. Sawmmi an ngei. Atutan CNO, CNDF nih Hualngo ram kan do an ti ahhin 700 leng an si. Khakha mipi nih nan fian hau number ka chim thil tampi chungah mipi nan fian dingmi cu atutan Hualngo ram a dotu le Hualngo ram a latu CNO CNDF chungah hin phu tampi an i tel. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan Falam online chung a leng ngaimi CN Falam CNA nih lak an i tim, control na tim timi hi lak an i tim lo, control na tim lo. Nain ka chim cang bantukin khan bad. Asinain there's something else. Thil dang a um. Mah cu zeidah a si ti ahcun CNA cu Chin National Army si. Chin National Army. Chinram i kan ralkap an si. Ram vengtu, ramri vengtu an si. Kan ram chungah har a tongmi ralkap dothlennak aa telmi CDF vialte a herhnak paoh bawmtu dingah National Army tiin kum 30 leng an ra dir cangmi si. Le zeidah chim ka van duh tiah cu CNA nih Falam lak ai tim lo. Zeiruangah dah CNA nih Hualngo ram chung a latu CNO CNDF a do ti ahcun Zeiruangah dah CNA ralkap Falam khua chungah an lut? Zeiruangah dah CNA ralkap kane Falam khua chungah atu ah a um? A ruang um. A ruang zeidah a si? CNO CNDF le a ṭangṭi phawi nih Hualngo ram kan lak hlan lo cu timi biakhiahnak an ngei. An ngei bantukin an lak ve. An lak ve bantukin CNA cu ka chim cang bantukin CDF ca le Chin mipi dihlak he rianṭuanṭi an si. National Army an si tikah an no le sualnak ngei lomi, an ram chungah ṭha te um komi, an ram chungah ukhruainak mipi ca a kalpimi le an ram a vengtu an unau, kan unau an timi hna Peter Thang te pawl lu lak nih online chung kan unau kanmah le kanmah thisen chuah kan duh le bai nih an timi pawl thisen an chuah. Mipi Chinram ah um ko Chinram chung Hualngo ram chungah um komi Mizoram chung an dawi dih hna. Mah an dawi dihmi hna kha an duh lo. Pakhatnak. Zeiruang dah an duh lo? CNA cu Chin mipi ca rian a ṭuanmi a si. Chin mipi ca dothlennak kalpimi a si. Atu CNA nih Hualngo ram a lak ṭhannak a ruang cu Hualngo ram ralkap ca lawng ah si loin Hualngo ram chungah ummi mipi dihlak caah mipi temtuarnak le mipi ṭha te um komi CNO, CNDF IT ve khanglang mi Amah miphun le mah unau hmanh dothlennak ah ṭuanpi a duh lomi, Hakha Thantlang lulak ah a buaimi le Falam Tidim ah a buaimi le Kanpetlet Mindat aw Lai Mara Lautu ti pawl ah Senthang tahchunhnak ah a buaimi lulak CNO CNDF rianṭuannak a duh lo caah meithal a puami a si. CNA nih Hualngoram chung meithal a puak hmasa lo. Nan theih kha cu. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan CNA nih CNO CNDF a kami hi a pal lo timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duh. Mipi sinah chim ka van duh. A pahnihnak ah CNA nih Hualngoram a bawmh kan ti ahcun kan pal lo, a dik. Zeiruang dah kan pal lo? Sorry, zeiruang dah an pal lo? Hualngoram hi CNA nih a lakmi si lo. Hualngoram hi CNA kut in lakmi si lo. Chinland Council kut Chinland Council tangah ai fonmi le Chinland Council le a ṭuanṭimi ralkap CDF dihlak thisen le nunnak le thazaang le hriamnam le chaw le va in lakmi a si. Mipi bawmhnak thawng in. Khakha mipi nan fian a hau. Falam control aa tim lo. CNA nih Hualngoram cu Hualngoram ralkap le CNA bawm ti u silaw ti Hualngo ralkap le CNA i bawm in Hualngoram cu Min Aung Hlaing kut ah a voikhatnak an lak. CC ralkap dihlak nih a vui hnanak ah CNA le Hualngoram i bawm in an lak. Le chim ka van duhmi cu zeiruang ah dah a lak ṭhan timi ka si. A laknak ruang cu thisen i cawkmi hmunhma a si. Thisen i thlenmi hmunhma a si. Chin ralkap na dawt tukmi na fanu na fapa thisen i cawkmi le lakmi hmunhma a si. Cucaah zeidah chim ka van duh tiah cun mipi atutan CNO le CNA i kahnak ah siseh, Hualngo ram le CNDF i kahnak ah siseh, Hualngo ram ralkap an pal nan ti kho lo. CNA an pal nan ti kho lo. A ruang cu anmah area chungah anmah control area chungah kahdohnak le thisen a luanmi si. Falam khua chungah CNA le Hualngo ralkap kal in meithal an va pua lo. Leilet ah Hualngo ralkap le CNA va kal in meithal an pua lo. CNA siseh CC ralkap dihlak nih lakmi hmunhma area chungah CNO, CNDF le ṭangṭi phu phu 11 leng nih meithal an ra pua i Hualngo ralkap pathum an thah hna. Pastor pakhat tel chih in. Atutan CNO, CNDF nih Hualngo ram an lak ahhin Hualngo ralkap lawng si loin pastor sualnak a ngei lomi pakhat an thah chih. A caan phan cang ca ka chimmi si. Peter Thang te pawl hei ti nan tuahsernak he Nangmah chan ahcun vancung pennak a di lo a di lo i second coming kan ti ko la cu second coming Pathian voi hnihnak kan ti la cu kan Pathian kan Bawi Jesuh a voi hnihnak a rat ṭhan lo ri lo ahcun ri lo ahcun ka ti a ra ṭhan lai. A rat ṭhan ri lo ahcun atu ta nih Peter Thang te pawl tuahsernak he nan chungkhar le nan unau cungah tlung te lai ti ka rak hngal lo. The Chinland Information cu biadik a chimmi pa ka si. Ka cian thluahmah cang la ka ti cang hna kha 2025 2025 ahcun thil dik hi a dik ning ka kalpi lai thil sining ka phuan cang la kan ti hna kha. Atu live a ka zohtu nang ka zoh pa khan nan page ah le nan Facebook ah share thluahmah Chin mipi nih theih dih hna seh. Kan chim cang hna as I say as I do. Ka chim bantuk ka tuah. A hmun tampi ah kai toidor. Na a za ka timi thil ca a za a si. Ralram ah na kal lo ka timi tampi nan um. Ka kal lo a ti. Ka rian sing kaa hngal lo khakha. Ralram ah kal dingmi minung an um. Ralram i a kalmi hna caah rian a ṭuantu an um ve. Cu ve bantukin kan Chinram chungah media tampi kan um bantukin media tampi lakah The Chinland Information hi zeitik ah dah thil a buainak hmunhma ka keng ka lam kho lai i ka mit in ka hmu lai, ka kut in ka tong lai timi cu ka ca kaa zuam peng. Ka kalnak hmun kip ah Chinland Council tangka fang kha zong ka hmang lo. CB tangka fang kha zong ka hmang lo. Chin hriamtlai ai timi ZRA tangka fang kha zong ka hmang lo. Ka ngeichun ka tangka. Kai khawn. Midang bantukin ka cu a rummi zong ka si, misifak te ka si. Ka ram a damnak ding ahcun ka ngeichun tangka ka hman lai. Ka ngeichun thazaang ka hman lai. Ka ngeichun ka thluak ka hman lai. Ka chim cang bantukin ka nunnak cu Pathian kut ah a um. Mi pakhat nih tha ka duh hna hmanhsehlaw Pathian ah za cang ka ti ahcun hnarte sianak in a thi khomi ka si kan ti cang hna. Okay, kha keimah le kam cu kha thil dang siseh law zeiruang dah mah ka chim ti ahcun online chuah ka ṭhi phuanmi nan tam. Zeiti dah kan tha te lai, zeiti dah kan nawn te lai a ka timi tampi nan um. Na thi caan phan ding cang ka timi nan um. Ka nunnak hi nanmah kut chungah um lo, meithal ah um lo. Daniel thong an thlak, Baibal chung Daniel khi nan theih ko lai. Prophet Daniel. Cakei cakei thong in an thlak ko cu. Pathian nih cakei kaa phih. Chim duhmi cu meithal kaa cu one two three in kan thi colh. Hmawching ka ahcun cakei se cu dusa in kan thi. Cakei chiandei ka sorry chiandei ngai cu cakei ngai cu chiandei chiandei ka chungin Daniel a khamtu cu Pathian a si. Cu ve bantukin kan Chinram dothlennak kong he pehtlai in The Chinland Information kan nunnak hin Chin mipi le Min Aung Hlaing vawlei mipi kut ah um lo. Pathian kut ah um. A herh ahcun Pathian in hnar te sianak in or ti or thil dang in ka nunnak a lak kho. Ka ṭhi phuai hlah u. Kan ṭih hna lo. Kei cu ka um la hin kaa thleng peng. Kan ṭih hna ruangah a si lo. Ka ram caah saupi rian ka ṭuan khawhnak ding caah ka umnak aa thleng peng. Ka duh le Chinram ah ka um. Ka duh le India ram ah ka um. Ka duh le ka duhduhnak poah ka um. Kaa thleng kho peng. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam CNA nih lak an i tim lo. Nain Chin Brotherhood chungtel AA fale chungtel CNO CNDF le a phoi pawl nan um dan a dik lo ahcun thisen in nan cawkmi Falam khi CNA nih an lak lai i an control te lai. Khakha tuzan ah ca kan duh hna. CNA i ngam hlah u, nan tai fun lai lo. Ka chim cang kha nikum ah CNA cu Pathian nih a thimmi hna an si. CNA chungah a palmi tampi an um lai, a fel lomi tampi an um lai. A fel lomi tampi lakah le a palmi tampi lakah a felmi tampi an um i nunnak thap in ram le miphun ca rian ṭuan le thi a ngammi an um timi kha rak philh hlah u. CNO CNDF nih nan bochanmi cu Rakhan A le Chin Brother kha an si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun tuzan ah mipi sinah CNA nih sullam ngei loin Falam control ai tim lo i lak ai tim lo. Nain CNO, CNDF le a dangdang Hualngoram a latu pawl nan cawlcang ṭhan i nan kepar hmai ah nan lam ṭhan sual in nan kan i um ṭhan sual ahcun nan cei lai kha ka si ko. A lar lo. CNA nih khi atu ah khin Falam khi la duh sehlaw ningkhat chungah a lak dih lai. Ningkhat chungah a van a lak dih lai. Li ka chim lo. Falam khi CNA nih la duh sehla tu ah khin ningkhat chungah a lak lai. Leilet kha nazi pakhat a rau lo khah. Ka fak hna bia si lo, thil sining ka theih. CNA ka ṭan caah si lo, thil dik ka chim. Lak a duh caah CNO ralkap an domi hna si lo. Nan zia i ṭhin hna seh ti a duh. Nan pa si, nan pu si CNA khi ni sawh hlah. CDF dang zong nih CNA ni sawh hlah. Dawt Chin mipi dawtnak lungthin taktak he dothlennak kalpi u. Chin mipi dawtnak he dothlennak kalpi u. CDF nan si ah, CNA kan si ah, an si ah. Zeiruang ah dah Chinland Information atu ah ral ka ngei tuk. A ka ral tu a thongthong an um. Civil an si ah ralkap an si ah a ka ral tu tampi an um. Zeiruang dah ral ṭha tein ka mui ka lang ngam in nan sinah bia ka chim. Ka chim ngamnak a ruang cu thil dik ka ṭan caah a si. Mi Aung Hlan nih cu hlan ah A duh poah kan tuah to. Me Aung Hlan ziaza a kengmi Chin hriamtlai ai timi le Rakhan i i bochan lulak i Me Aung Hlan i bochan lulak in Chinmi kuttang ah chia duh ruangah ṭhutden sang duh ruangah hriam a tlaimi Chinmi kan tam tuk. Kan i fian a za. Cun Chin mipi zong atu hnu in cun kan lung a fim taktak hau cang. Zei hin dah kan dirpi lai? Zei hin dah biatak tein Chinram ca nunnak pek aa ngam taktakmi an si? Timi kan i fian a hau. CNA an si ah, CDF an si ah. It's time to make decision. Biakhiahnak tuah caan a za cang. Lu lak in um caan a ṭha ti lo. Do sawsawh um caan a ṭha ti lo. Timi kha chim ka van duh i Falam lak kong he pehtlai in a donghnak chim ka van duhmi cu Chin mipi sinah online chungah cun Doctor Hre Mang cu hlan cu ka upat tuk. A caṭial ka hmuh. CNA nih Falam nan lak ahcun nan thei la timi bia a chuak. Pastor rian zong si lo, Reverend rian zong si lo. Degree in Chinram uk i tim hlah u, hruai i tim hlah u. Dawtnak lungthin le zawnruahnak lungthin hi Chin mipi uk kan tim u timi ka chim ka van duh. Atu ah Falam lak kong he pehtlai in CNA lak duh hna sehlaw na ningkhat an rau la lo ka ti kha. Atu tiang an la maw? Falam an lak timi thawngpang online chung leng ma an leng lo. La duh hna sehlaw an lak kho tuk. Ziah an lak lo. Anmah nih an ra lakmi Falam si lo. An thisen an cawkmi Falam si lo. An thisen i Min Aung Hlaing sinah an thlenmi hmunhma si lo. CNO, CNDF, AA he an ṭangṭi ko. CB nih lakmi a si Falam. An upat hna. An thisen man an upat hna. Asinain Chinram chung Laitlang chung an cawlcang ning a dik lomi cu hrem an hau. Cawnpiak an hau. Pale nih cun fale cu cawnpiak caan a um. Nu le pa nih cun fale cu cawnpiak caan a um. A herh sile inn in ṭhawl caan an hau. Ṭhawl caan a um. A herh sile fung tuk caan um. Baibal a ummi si. Chim a ngai lomi na fa cu fung va tuk ti si ko. Dothlennak ah fung i tuk awk kan ṭha lo. Meithal kha fung tuk kha si. CNO CNDF ralkap atu ah Hualngo ram CNA nih an lak lio ah hin drone siseh meithal siseh biatak tein tha duhnak lungthin ngei hna sehlaw CNO CNDF ralkap hin tha duh hna sehlaw an tuah kho tuk an tuah duh lo. Khakha Chin mipi nih kan i fian a hau. Le chim ka van duhmi cu Peter Thang nan si ah lai an pastor pawl nan si ah khi online chung khi ca nan ṭial sawsawh. Peter Thang na si ah ralram ah na kal bal lo ve kha hmanh. Ka rung ah na kal bal lo. Ka thei dih. Chin Brotherhood chungtel chungah CNO CNDF nan hruaitu pawl hong dah ralram ah kal. Nan nau le ṭha tein bia ka hal hna. The Chinland Information nih. An do ding hmanh ṭha tein nan chim duh hna lo, nan fianter duh hna lo. Khoika an kal lai ti hmanh nan chim lo, ka kha va kal ung law nan ti hna. CNA tha ding ah nan fial hna. CDF CC chungtel tha ding ah nan fial hna. Bia ka hal dih hna. Kan pu le ti cu a kan ti ti si ko. Mah te mah khua khi nan lak ahcun nan duh paoh in nan um cang lai. Raldoh nan hau ti lo. Nan herhmi a herh ning in a tling lai. Nan duhmi nan nuamnak, mino nuamnak a tling lai timi dawt bia nan ca ko hna cu ka hal dih hna. A caan pha cang ca ka chim. Education, politics ka buai lo. Hihin ka buaimi si ke cu. Kan dothlennak ah hin thluak thluak a um hnu ah education timi a chuak, politics a chuak. Thluak nih min a phuah. Min tangah thil a kal. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun atutan Hualngoram Falam peng chung buainak nan tuahmi chungah hin nan naule ṭha tein bia ka hal hna. Ṭih hlah u, thil dik ka chim u ka ti khi cu. Nan ka thei ko lo maw? An rak ka thei tuk. An rak ka thei tuk nan naule pawl nih. The Chinland Information kan si ko lo maw ka ti. Ka si. Thil sining ṭha tein ka chim u. Pa nan si maw? Pa nan si bia dik ka chim u ka ti ve. Le Falam lak kong he pehtlai in CNA nih Falam fir le lak an i tim lo. CNO CNDF ah nan kut ah um ko seh an ti. Nain nan cawlcang ning a dik lo ahcun Hualngo ram chungah nan cawlcang bantuk a dik ṭhan lo ahcun Cuhlan ah nan fak lai timi kha Falam kong he pehtlai in tuzan ah chim ka van duhmi a si. A pahnihnak. Zeiruang dah CNO CNDF hmunhma leilet sakhan CNA nih an lak? Lak lo aw ṭha lo. A ṭhalonak ruang bik Drug supply nak in an hman pakhatnak ah. Nai ah falailet an lak hnu ah var chungah chia dingmi sii ṭhalo drugs an tlaih khah. Var hlei cu CNO CNDF nan control mi si. Var hlei i khi CNO CNDF le AA pawl nan rianṭuannak cu Kawlram lei chungin drugs pi a luhnak hmunpi si. Ka chim duh lo. A caan za cang ca ka chim ka phuan. The Chinland Information a hernak pawl ka kal a hermi pawl ka chim lai ka phuan ko lai. Zei ruang dah an lak? Number one, drugs supply nak hmun Leilet khi India le Kawlram ai ṭhennak lam si. Kawlram chung si. Leilet khi kaih seh. Kaih ah khin leilet kaih an phiat bak in khin lam pahnih aa ṭhen colh. Lam pakhat cu Hualngo ram kalnak lam si. Storm. Storm kainak chau si. Storm in cu leilet kutsai Sialam, saek hiti pawl a kal ka kal le cu khuathlir hei ti ti a tawinak in rikhuahlun rikhuahlun in ri ri in ṭio kha thil a kal thei dih. Khalei kha kal si. Cun leilet ma lei kal loin vaphai India hlei pakhat a um. Ka pal dih. Ka mit ka ka keng ka tong ka keng ka lam. Hlei a kai. India lunak lam si. Vaphai lei ah Vaphai khuachung lu tiang ah bawh kaih pakhat hmanh a um lo. Check tu ralkap an um lo. India ralkap an um lo. Border in Vaphai tiang India ralkap an um lo. Check tu an ngei lo. Atu ah CNO CNDF ralkap a zammi pawl nan dornak khi khoika a si? Salai Peter Thang naa dornak naite na rak cu ka theih ko. Aizawl na rak kai kha. Vaphai ah naa din. Vaphai tu ah na ralkap le ralzam pawl umnak si ka theih dih. A caan za cang ca ka chim dih cang lai. Kan thlir dih cang lai. Kan hlik dih cang lai. Na rianṭuan ah ka fih. Chin mipi dawtnak cu Chin mipi cawn dawtnak na ngei lo. Nanmah pengtlang le nanmah chungkhar nanmah miaknak ding caah rian na ṭuan. Chim ka van duhmi cu CNO, CNDF umnak hmunhma leilet an lakmi khi pakhat ah ka chim cang kha. Sii ṭhalo a lunak hmunpi si. Mipi nih kan fian a hau. Hualngo ram nih kei an tuah ko na zia sii ṭhalo an tlai lo an ti. Hualngo ram nih kei an sernak hin ka thei dih. Hualngo ram CNO CNDF nih an lak hlan ah leilet in khin An kai. Leilet in kai saṭawm saṭawm in cun Hualngo ram nih Hualngo ram ralkap nih an control dih cang. Kai zeizah dah um? Kai pahnih te lo um. Kai pahnih te lo um. Kutsaih kaih timi The Chinland Information pa nih video ka hmai ka va thlakpinak hmun kha khakha a um. Kaa te kha si. Civilian cungah Hualngoram ralkap nih harnak pek an duh hna lo. Cycle le a kalmi motor an si ah zei nan ti hna la an ti. Kan kal la. Okay. An kalter hna dih. Kir lei tu ah khin zu zu hna si na an phur hna van ti Laitlang area si cang. An check hna. Kal lei cu zeiti an ti hna lo. An kal ko. Mah pinah an kal ṭhan le Ri khuahlun ri khuat ri ri chuk van ṭum ma khi kaih pakhat a um. Ka khi kal lei ah a chek um lo. Report um lo ahcun an lut kho. Mah pin cu kei dang um ti lo. Border a si. India le India le Chinram ram ramri. Khattelei ah Assam Rifle an um i hlei pakhat um. Hlei pakhat um i hlei khattelei ah Hualngo ram an um i hlei khattelei ah Assam Rifle an um. Le mah kei ah kha cu Hualngoram nih an check ti hna lo. An check ti hna lo. Hualngoram chungah um, a ummi ralkap si hna seh, palek si hna seh an check ti hna lo. An lut i India a um. Eh, sorry, India i border um i kaih. Mah kaih ah khan Assam Rifle pawl nih an check hna sila an check hna. I mah hnu ah Assam Rifle an lut. Assam Rifle kaih an lawn ning kha an kai le border pakhat um ṭhan, mah border khan check ṭhan hna. Kha lawng kha si. Chim ka van duhmi cu Hualngoram nih drugs an tlai lo bai ngian timi kha lilung te si. Ka thei dih keimah nih. Atu lio kan dirhmun ah CNA zeitindah an check, CDF zeitindah an check ka theih. Chinram chungah. Kei ah maw? Ka hngalh dih. Zei bantuk nih dah duty an chiah, zei bantuk dah an tuah ve ka hngalh dih. Ka chim duh zeidang si loin Hualngo ram chung in Mizoram chungah Hualngo ralkap pawl nih Puite nih tangka a pek hna, tangka Puite he tangka na ṭhen le Hualngo ram sau drugs an luter nan ti. Drugs nan zunak vialte The Chinland Film kan meeting ka hmu i video ka zai i online chung ka post ko kha. Kha Chin mipi nan fian a hau. Siano sian deuh ka fuat hna caah si lo an tuahsernak ka fih. An tuahsernak ka fih. Leilet leilet CNO CNDF an umnak hmunhma CNA an laknak a ruang cu khakha number one si. Number two ah leilet kei CNO CNDF nih an control peng ahcun Chin mipi kan buai peng lai. A ruang an duhmi minung an kalter hna, an duh lomi minung an kirter hna. Atu lio Hakha hrawnghrang i Rangoon, Mandalay or lai khi thlanglei Kawlram chungah lu ai timmi Chinram chung Hakha kei ti paoh an check bantuk in pei an check cu an duhmi an theimi paoh an kalter hna an thei hua lomi paoh an duh an hro hna i an duhmi paoh thil an tuahter hna. A nga lo teh. Leilet kei CNO CNDF nih an control peng i AA le anmah nih an control peng ahcun Laitlang Falam peng buainak a chuak peng lai. CNA nih an duh caah si lo cu. Rian tampi an ngei CNA. Tuah ding tampi an ngei Chin mipi caah. Zeiruang dah CNA nih an control? An control nak a ruang bik cu CNO, CNDF nih an control peng ahcun Chinram le Laitlang mipi harnak an tuar peng lai timi an theih caah an control peng mi si. Kha Chin mipi satun ah fianter ka van duhmi si. Khakha mipi nih ṭha tein kan fian a hau i kan theih hau. Nan Facebook zong tampi si rong kan ti cang ko hna kha. CNS, CNO, CNDF control area CNA nih a duh caah a tuahmi le a lakmi si lo. CNO, CNDF nih kan unau an si Hualngo ram cu an ti ko nain Hualngo ram ralkap pastor tel chin pastor pakhat tel chin an thah nak kahdohnak ah khan an thahmi pastor inn tiang ka kal. Pathian nih a theih. Ka ngeihchun tangka Ka ngeihchun tangka tangka bulnak ah ka ti le thong 20 le thong ah ka pek. A chungkhar. An chungkhar in nang ka zong the Chinland Information nan sinah ka ra nang ka theih. Ka kut nang ka tlaih. Na ra phan maw an ka ti. Bulnak ah tangka thong 20 thong 20 le thong ah ka pek Kawlram in. Ka ngeihchun si. pastor pa thisen ti an luanter. Nai Hualngoram an lak kong ah khan Hualngoram an lak ah khan pastor tiang nunnak a liam. Sullam ngei lomi CNO CNDF nih an ka thah. A caan za cang ca ka phuan. Chin mipi nih kan fian hau. Chanbaunak tampi ka ngei, tlinlonak tampi ka ngei. Keimah private ah siseh, kan chungkhar ah siseh, ka hawile sin ah siseh. Asinain ka ram kong he pehtlai in cun ka mipi caah ahcun ka si kho tuk kaa zuam lai. Vawleicung vawleicung ti loin Chin media i fak si loin Lai media ah ka rung tiang ka kalnak hmun pawl khi a him lo taktak, lihchim lo tein a him lo. Ka kal thluahmah. Ka si khawh tung kaa zuam mipi caah. Mipi nih thil dik hin thei hna sehlaw kan dothlennak chungah hin mipi nih zei bantuk in dah an dirkam hau i an support hau i Khoika zawn dah tangka an thaw hau i zei ralkap hin dah kan ṭhawnter lai i teinak hi a rannak in kan hmu lai timi khi ka duh caah le mipi nih thil ding thei hna seh ti ka duh caah zaanchir na sinah ka lang pengmi si. Khakha Chin mipi nih rak kan theihpiak u. A tang rihmi caan zongah timi ka chim ka duh. Ka cian thluahmah zong lai keimah zong thil sining cu a sining ka langhter lai. Kei cu kam hnin ṭan nih khi mi nih an ka fua sual lai, ka page hi mi nih an duh lo sual lai ti phu nih ka ruat lo. Chinland Council ka ṭan hlei lo, CNA zong ka ṭan hlei lo. Thil sining si. Hualngo ram nih kan khempi an khang timi kaa kha hmang ka chim lo. Pathian nih a theih. Pathian min bak in khi cu Pathian min ka ti tikah khi amah CNO CNDF hruaitu pawl bantuk ka chim ve lo. An ka chim bak lo. Kutsai ka phan, storm ka phan. Kan kalpa an khem lei kan kal i nan khem zeidah law zota ka duh ka ti. An khang timi an ka chim bak lo. Zota ka duh ka ti. Ka lut bak keimah. Keimah ka luh caah amah zong an lut dih ve khem chungah. Lampi si. An khem hi lam chak ah ummi si. A hmun cu ka chim lai lo i lam chak te ummi si. Ka pial pa ta la ka ti. Okay an ti rawpi sur fine. Ka lut lai rawpi sur tuk hen ti a puai lo. Ka lut tikah inn le lo a cimmi vialte ka hmuh tikah khat le cu ka lungfak bak. Kan unau nan timi CNO CNDF nih kan unau Falam peng ca rian kan ṭuan nan timi Falam peng kan thianghlim la Falam peng kan thiamfai la nan timi cu Hualngo ram mipi ralzam ah ram Mizoram ah zamter dih. Hualngo ram ralkap bu ah an khem le an biakinn vialte hrawhpiak le meikhang kham nan rian si. Kan mit cu nan kem taktak. Kan mit cu nan kem bak. Atu tiang ah Me Aung Hlaing bantuk in ZRA le CNO CNDF nan nan i dannak hi pakhat hmanh ka thei ti lo tu tiang ah. Ka chim cang bantukin ZRA nih Hualngo ram chung si ko seh, Falam peng or Tidim peng ti seh, Tongzang peng, Mual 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 mualkuai ti mual mualkuai ti pawl inn an khangh. Nan na theiter lo. Nan na theiter lo i mah chung mah kong inn an khangh nan theiter lo. Mah ka CNCC ralkap nan mawhchiat hna. Anmah unau le mah unau CNA nih an kal hna ruangah CC ralkap nih an kal hna ruangah nan ti. ZRA inn khangmi nan theiter lo. Atu ah nanmah tu nih inn nan khang ve cang. Wanted timi cu Chinram ca wanted cu first ah ZRA nan si. Pakhatnak ah ZRA hnu ah MDF Mara nan si. A pathumnak ah CNO CNDF. Chin mipi ca virus bak nan si. Nan zanmang zaw tling fun la lo. Nan zam mang tling lo tim ka chim ko man duh. Okay, ka bia sau tuk sual lai. Le tuzan ah ka bia van phone sela point pahnih ka van chim bantuk kha pakhatnak cu Falam CNA nih lak ai tim maw timi si. Lak ai tim lo. Zeiruangah dah CNA nih Falam khuachung Falam zeiruangah dah CNA Falam khuachung a luh? An fale an zia ṭhin hna si ti kha si. An zia ṭhin lo si ahcun an ṭhin lo bantukin an puak chinchin ko lai. Pahnihnak ah lei le zeiruang dah an lak Sian-au Sian-dep Khempi sakhanpi lam drugs kong le mipi harnak an pek. Mah ruangah khan thil an tuahmi a si. Cu lawng si loin CNA umnak hmunhma Hualngo ram chung hi Hualngo ralkap lawng an um lo. Hualngo rak mipi lawng an um lo. Chin mipi umnak i fontawnnak si. Hakha Thantlang an um Hualngo ram ah. Falam Tidim an um. Mizo zong an um ko cu. Mah tein mah pawcawmnak ca rian ṭuan cuahmah mi mipi vialte a zamtertu CNO CNDF nan si. Tongzang peng ah Tidim peng ah mipi vialte a zamtertu le inn khangtu zadah rian nan si. Mara ram ah mipi thinphang a chiatu le buainak sertu le anmah unau thisen chuahtu MDF Mara le AA nan si. Cun a donghnak thil pakhat ka chim ka van duh. Atu dah Hualngo ram chungah ṭazai kan hmumi hi CC chungtel ṭazai ka hmumi a um. Ṭha tein ka hlat lai. Nan a tel sual ahcun online nan supporter pawl sinah thil sining ka phuan te lai. Rak i ralring u. Ralring kan ca hna. Nan an tantel lo ka thei lo, ka hlat rih lo, rian tam tuk ka ngei ca tu lio ah. CC chungtel ṭazei a um. Hualngoram chungah an char. Hualngoram an lak dih bak in Chinland Council chungah aa telmi ṭazei ka hmuh. Zei CDF dah nan si ti cu ka chim rih lai lo. Ṭazei ka hmuh. Ṭazei ka hmuhmi zong nan, nan, nan ralbawi pawl zong ka thei nan CS zong ka thei i nan tel sual ahcun mipi hmai ah nan sining CNO CNDF sining ka langhter bantukin ka langhter dih lai. Nan tel rak i ralring u. Ka chim lai ka timi si ca ka chimmi si a donghnak lei ah. Ṭazai Chinland Council chungtel minung ah ṭazai ka hmuh. Nan min chiatter an duh hna caah maw nan ṭazai an chia timi cu ka thei lo. Asinain nanmah nan i tel sual maw tel sual lo timi cu ka hlat cuahmah lio si tuah. Ka rian tam tuk caah ṭha tein ka hlat kho lo, ka hlat cuahmah lio si. Chinland Council chung ai telmi ṭazai ka hmuh. Nan minchiat an duh ruangah ṭazai an hlon tami zong si kho. Asinain nanmah zong nan tel lo cu ka thei lo i thil sining ka hlat ta lai i nan i tel sual bak ahcun Chin mipi atu zan ah ka bia ngaimi nan dihlak sinah ka phuan lai. Ka ṭih lo. Mah miaknak lulak in Chin dothlen Chinram dothlennak kalpi hlah u. Mipi zawnruahnak ngei loin dothlennak nan kalpi sual ahcun Chin mipi le Chinram dawtnak ngei lungthin ngei loin dothlennak nan kalpi sual ahcun nan cai lai. Le ka chim lo. Ka bia fak seh fak ko seh. Le chim ka van duhmi cu mah ṭazai ka hmuhmi kha hmanthlak zong ṭha tein ka ngeih. Hmanthlak ṭha tein ka ngeih. tete ka ngeih. Hualngo ram chung bak ah charmi si mah zei ka Chinland Council chung member ta zei si. Ka hlat lai. Nan i tel lo ahcun a ṭha tuk. Nain nan i tel sual ahcun nan i tel bantukin hruaitu ralkap hruaimi tang ummi nih cun zei pipa an thei lo cu. Hruaitu pawl kha nan min a chia lai. Nan tel lo ahcun a pawi lo. Nan min chiatter duh ruangah Chinland Council min chiat Chinland Council ralkap min chiatter duh ruangah le min zei ka ti lai buainak siam hna seh amah le mah buai hna seh ti ruang rak in ṭazei an chiat mi zong si kho. Namah ṭazei kha online chung ka chim rih lo a ruang tette ṭha tein ka ngei rih lo. Zei na an tel tel lo timi ka hlat lai. I ka fian tikah nan na tel sual ahcun zei bantuk CDF nan si zongah mipi sinah ka phuan lai timi kha a donghnak chimchih ka van duh. Nang ka fua sila ka fua ko. Thil dik phuan caan a kal a si i kik ah cu kik lawlaw, lum ah cu lum lawlaw caan a za cang timi kha tuzaan ah chim ka van duh i tuzaan CNO CNDF kong he pehtlai in siseh, cun Hualngoram ralkap kong he Hualngoram kong siseh, cun CNA nih Falam lak an tim tim lo kong siseh, Leilet kong Leilet camp an lak kong he pehtlai in siseh, ka chimmi kha vel hlei um lo zeihmanh ṭan hlei zong ka ngei fawn lo. Thil sining kha mipi sinah fiang te ka chimmi si ko caah khan ka bia chimmi chungah a cohlan thil dik a cohlanmi cu midik nan si nan tinak si ko i thil dik a cohlan lomi cu midik lo nan si tinak si ko. Thil dik lo ah khan nan tla ve te ko lai. Thil dik a cohlanmi nih thil dik kha a par nan zun te ko lai i thil dik a cohlan lomi nih thil dik lo kha a par nan zun te ko lai timi kha tuan chimchih ka van duh. Ṭan hlei cu um lo, thil sining kha sining tein ka langhtermi le ka phuanmi si. Okay. Zeisipoah tuzan ka bia ngaitu nan dihlak cawnglawm tampi ka ngei. Atu hi a ka zohmi nan tam i ka bia ngaimi tampi nan um i ram le miphun a dawmi nan si, ralkap a dawtu nan si. Atu tiangah ralkap ralkap ca rian nan ṭuan, kan ralkap ṭhawnter chinchin u, chaw le va pe ko u, thaw ko u. Nan ṭhawn ahcun kan ralkap an ṭhawng lai. Mipi nan der ahcun kan ralkap an der lai. Khakha si. Le tuzan ah a dawhnak bia chim ka van duhmi cu khoika zawn dah ka support lai, zei hin dah ka dirter lai, zei ka ṭhawnter ah hin dah Chinram ah Chinram hi federal democracy ka hmu lai timi kha mipi nih nan mah tein duh biakhiahnak ra tuah cio te un timi kha chim ka van duh i zei si poah ah nan hawi le kom nih thawngpang dik le thil sining ṭha tein thei ve hna sehlaw hngal ve hna seh ti nan duh ahcun zangfah tein The Chin Information in nawl kan duhmi hna cu nan Facebook ah maw nan page ah maw group nganmi ah share tuah cio timi ka bia ka dongter. Okay, up here a hram thok a dong tiang ka bia ngaitu na dihlak cawn tampi kan God bless you all up here. Have see you next see you tomorrow night on time, guys.